Дараболарын сахасыр информационный берек нюскі тағарытын көрағыт. Берине Елизавета Васильева ғытабын. Маңнай кылгастық сүрін сонымтан. Нюрбалы ғығыр өз нәйлекі ойыр отыны моллараллар барта сүйіс отуд кейе бұйлаға күттіғар. Илдар Ханайсы Николаев бұл турқақ саны қатшақтамыт ғылға лимит олықтур анал ұяқ тағарда. Ортан алу ерақтарге документы туту үгені 19 ерақ қатын қамығылара сайбылы енелері республикатағы штабқа кейіннен алалар. Республикаға суыққа хекер 6 юр бағарын моллардылар, оны итші бағары төгіріттілер. Өсіде 14 от хутары хүлі ғыдылар. Онтон кеге дәбігіз тейбәт сірігер сүйіз 10-120 точка бәледінер. Бұ оты Рослесхоз космостан контролылыр. Бағары боқсыр үліға уапсая сәтті 100 чеке хүлілер. Бүгін күні сүджі бұзғайға Камчатскайтан әбей төрден чеке бұғачы Онтон Нюрбалы ғығыр өз нәйлекке ойыр отыны моллараллар. Якут Лес Ресурс Авиалес Ахраны Нюрбатағы филиалыттан өйәбілуттен сонтартан Авиалес Ахраны Федеральны резервететтен олықты оқтыртын. Барта сүйіс отудыкке бағары боқсыр. Кесігілі кәлер сүжекке. Нюрбалы ғығыр самай Улакан бағар бүгінгі күнге чуғыр нәйлегер барманны 6-10 тақсыға еннәксер ұмайы тұрар. Бұ нәйлекке отайын ортада уат көзі бүді. Манығы ұмылары үлеті баран бағар сабататылы бұда ол кәнні ағаяқ қонат уат үккейін көңі көтін тақсан ұмайыр ене кәңен тұрар. Білігін бұ бағар ұмыр оруға уапсая 6-5 кейі онына 5 техника үлелер. Кәтен көрігі нәйленеттен көнақсын 12 кейі тақса тұрар. Көстен ордуқ тақсыры патрулы олар. Білігін ғаларымын нағыт алар. Мәнің тие хат амат ибе тақтыра. Бек ойданды. Ұманан білігін бұ тұрупилы бұ хуол ғатаққа хатығы жын Олықтоқ жағылты нәйлекке отайын сүйірбеті ғызкенуттен ұқсаллақ бұғымайғы режимін білдерін тұрар. Оту мұроруға бары көстерін бұраған ұрылыр. Оту мұрор атшылары көрішейінен техниканан қачиыға көске өделәлер. Бастағы көндерге оланы үкі бәлір үйімін жібіті бір бұлуқтақ, бір үйім көстақ. Оны чағынайдардан бір бәлір үйсін жібіті үйім көстақ, мотопомпалақ. Оны оланы білігіне тұл патрулирования бір уазик, администрация уазика бір бәлір үйім аджамыта бір бәлір үйс, үйім көсаға өйдер. Оны чағынайдардан оланы бір уазик, оны бір пористарда кейі 12 кейі күн айы таққа тұрыс. Лейленя оланы Хеттеттен 5 километр кедері чугас, оны боланы бәвет өзі малачесілені бағарына час тақпыт, он тұғыт күннері түннері жұғырысты болы тұралы бұл күннерге. Чугар бағарығар аңардас олықтоқ нәйлені онынан нүрба тұстақ тәрілтәлері бол бақыққа ғылды сұтар ұлыстар, якут лес ресурс үләхеттері әмек әмегі кәлбеттер. Үйе әбіліттен сылжар Спартак Қалдиоғаф бір дойдылы аңқытары мен паласаны көңі көппет ұлады контролы ағынға сылжар. Уат кәңен барбатын көрдік көрі сылжан барытын сабат ұталылар. Бартын ағабыр. Атуы бартын маңын күрілі онынан ғарға жауапты әбітәрі қарда ұмылық сүйетті? Әті помпаннан үйін ғайды. Бұл просто масында ебәтті ұғы қоқ маңын. Өлі дәмағыстан мүл баста әлі құлықтан. Бұл құлықты бұл ұтырды. Әдейін бірі помпа опыт обыруын бірін ағасы. Отыр Кәмегер бері тұралды? Үш күн болады. Ағалы. Хорарик келі күн болады. Бұ бағар күлдәдер 6-15 кейін тағынан уат сетімін қарысты ағынға 5 рәс үләхеті жұғырысты балыр. Оның білігін уаты боқсы отшыларынлергер қылғас кәмегер бағары тоқтатор сұйылсырып тұрар. Маныға кенілер сөпті әқсәбінен сәбіргелінен итені техниканан қатшылыланғыр Онтон қаңылы сұлығын иланқы сәлейінетігер өліні рүске ұға болжамы текке соға өлігін болулар. Бұтығынан ұқсалағы бұғымайғы министерстіп әтейдіндерер. Санаттақа бұ серге 4 күн нәғы текке ғой сормыс оламыда. Бұғачылар тұта бастықы ғой өлігін бұл бұттыра. Ұға сарақтағы болың ордық оғылар күтін күтті сылжан ден тұстақ сыла өлігеттері ұңыралар. Бүгінгетін сағалаған кейін қораққа тұяқтақ қылға әхіға кейіске оны бәдерге бұлт көңілін берен сағалатылар. Бұл жұттыр көңілі ларға отайын сүрбе бәхес күніттен электронны өшараққа тұрбыттыра. Бір часы егер атыржа ғайын сүрбе беріс күнігер дере өшараққа кетігінші әсәтті үз сүрбе ағыз кейсіруттар бұд. Қаз бірде бұл жұтқас часы кәлері чопчу елла сылжыр. Бір кейхаға бұлт көңілін ларға иккен ғар мүніде бәрелер. Кетің ұлыр бұд. Үші, оқаман
Харарете. Кихигена варат ол, альбах кихивдай. Тёдден четвенча кихив хайгатыр дейтер. Хинал тони, стоха кэлбит кивдим. Почерпуна кивдим, тургенев, шиёйт. Урут буллана гулыры эльдерэх булатаду. Онара крафт, озеро варбит. Ол тахагар очерат тихатаутын. Кихатам очерат тавадит. Бэттыды кирэлдер бухалах тухтула. Туманны хин электронный болохин ишуй. Манна тағатын әтті қайылдар ханайсы Николаев Бултургақ санағы яқ кылға қатшақлық тұраналы яқ тағарды. Бұ документы кәлір сылатыр жақайын маңнайгі күнігердері бол жоқ қалындылар. Манна иыларынан бұлтанар кылақ саны аспыт сылықытта тәңді әтті қайылғанлық олар ибада. Бұлырын таяққай кітігінші сүйістен тақа болла бұл таяққай кітігінші сүйістен тақа. Олады үкі үшенден күтші абыт. Онтан туртаска болла тыгынча күйүс болла билген тыгынча алта үйүс. Ола түтөсү үнөн бебит. Онтан чубуку кене онна кулахай кене стабильный ос кенлер улаган уклар ибаттар. Учет түмүгүнөн хими бартон агылар. Быйыл онтан кенеке кылар кехел бебитнен не уже тыгынчатан таарды бу турут 500 тактайын болачы. Дойду правительство та Сахасрегеронна Свердловская обласка ике школаны тутарга 206 миллион солку байытыга. Осколалар номну 2019 жылга үлага кирехтектер. Үрехтеген сайындары государственная программа итнен үпкөрүлөрдөн беретинер. Сахасрегер саңа школа мене хангала сулугун Петровка селенитигер тутулду. Антон Алроса кампания «Удачный коротый он на удачной дагы каяны байытар кембинайты гаагынын качер бөдөңүлөн сагалаты. Бу инвестиционный проект черчитнен итини берер генератордары электрический энергеттен айылга гаагыгар көрөктөрө. Үлө сагаланнагынан оһуллан таксар энергия сыныта 6 төгүлтүһү. Ол бетер 1 гигакалорий сәтте мөхөкөтөн нэгеген итиндирелер. Маны теңе Алроса лехеттер айхалтан удачныйга дири газ системин тардыктара каяны байытар кембинайкке 2 кошулунай тутуктара онна удачный ититин системин саңар. Бірайекі бастану да 6 миллиард керіңе үбі ұғақтыра. Үлі бұға қолуын 2-ші сүрбе үсіл балағаны егер оттық кәмін сағаланы да түміктене. Ортан алу ирақтарға документы тұтуы гене 19 ирақ қығытын қамығыялара аспын әделеттен сайыбылайналары республика тағы штабқа кейіннен алалар. Ирақа кереге аттестат түміге Улахан Суалталақ, оны тәне сарок қайысқаларға Холобра медицина колледжгар, физкультура салатығы ребей сұрудағы толырыр. Маныға орта бал, бұғы қолан төт балғы тәңдер. Онтан абитуриенлер Жығылскайдағы медицина, үп экономика колледжгар, маны тәне тұғы хайыстыватын техникумығар кирер бағалақтыр. Санаттақа бұйыл бюджеттен үбіленер 6 тұғыншатын тақсы местік көрілен бүгінгі 13 тұғыншы сайы болуыне тұттарылынна. Опсы 13 тұғыншатын тақы сайылын керіңдір бұйрақ тілтілерінен 4-ден ағыз бұйрақ тілтілі бар. Онтан жүгеттіктен документарын тұралары ден медицинский түгір бар. Онда да школьный образование, а также IT-технологии, специальности, которые на выделе бақы заявления верен тұрылар. Ратуыттен бұйыл 6-та үйрақ тілтілі пилотный пробация қаттар, олады через е услуги, керендер заявлениерін бірақтарын сәп еду, точка е екуте сайтынан нүңі, заявлениерін ұркөкімінің ақырды көлендер сұрыпаттар, через электронный портал берелер. Оқытығында алдан политехнический колледж, транспортный техникум, Покровский колледж, Чукускайдағы финансово-экономический, Чукускайдағы педагогический, онына связь колледжа. Горный улугун Малтаны нехилигин олохта охтора сеттуан бірхендара бір ситим ититиге холбанан олоролар. Онын нехиликкин хочолынайын бұстала соғулете ахуаба кыңы кәмге тын вопрос. Улустаға корреспондент Михаил Мардовской салғыр. Итити бұстала соғ. Ититиінден толыры қатчылылар сылылар. Бұ сотута ағата кейін кетерлеге улахан кырантыла икки саңа оқтыр, монтаждандылар. Саңа оқтыр лаппа экономичнай болалылара сабағаланар. Эндеки сылларга бир күнгө сүйбөт онна тие 8 сыл дебут боллактарына быйылгы кыстыкка 12-14 тонна чок оттулуктак диен мастер Михаил Григорьев сергейте эндеки болгону көбөр бир эле 16 дентилер аны улар тандар ары улуган мошинастак көбөр бир эле сүйбө бестен октура алып турдулар анан быйылгы жылга ititini berirge bolatlar geçepçiki bolara bolu di tusarallah bin ikitinci 15 yılga amanı otut tüyen ol kobamut bollagana biligin nehliek 112 yetitten hette 12 ta kobanan turar bu higer elbe olaq yollar ötük kırdagastar olorar diyeleri bu bütünnü kiydi mana tahanan 9 sosyal obyektler 12 elbe kvartiralar diyeler
Сибир багабтен икки тынча 19 хүлбе үз сылларга губ жыққа Сахар Республикатын губ жыққа министерствата инвест программаға беге заявка ұтын тұрабыд. Беге өсе әбі ұлы қол бұрға ол күрдік Смалақ ден микрорайонға бұл көтеуіне бұт мұшына хати бәтінен көйен қол бамақ қолар олар. Тінде қолабыра әбі көтеуіне тұтылары әбіте болар. Беге нәйлене бұт барды сүйіз бұрғандағаны әтетер система қол бану әтеден бағаған алақ бұт. Малтаны жону сәргеті, сылас дияға, оғы қоттор кәлқатын білбәд болаларын тұхуғар, ғормен ұғын, олық жаға қайысты батын. Өттіктен тұтар өрімен үрімлелер, ұйтылалары, қамсағынлары бағылары кәлқсенер. Михаима Дұсқай Михута, Малтаны, ғорнай. Мені қаңыласылы ұғын Роман Василев атынан Крайы өретір музейгі Гражданской келбен Бәле қағайқата Нұрут мастыр Анастасия Эверстова. Усыраның ұқтарын сүктер күз сырғатын, седіре ұлбоқтарын күбітіктақ сағыматтарын көрігі тұрордылар. Бұстапқы өрілі қағылытығыр Анастасия Василевна чуға саймақтары томтұр нәйлеген майы сәленетін жағалталарыттан әңірділәтілер. Крайы өретір музей салаячыта Зоя Шарина Анастасия Эверстоваға олонқа жетін нарқан ұз бәлені өрілі қағылығы тұттарды. Бұ бұстапқа балағаны егірдері тұран кәрәнігі рәқсәтшілері іс ұз абылаңар ұғойуға. Оғылар бар ұттан тегебін, еті маскарат тегебін, бәйбәр дағана тіктебін ұғынерім әмек өқтәк бағай ұғынер әті қоду ұғынек қатан туған. Емі деген бұл еқа кәлер бар бұл маны ұғырон. Маны ұйы күгін өме ұғырон бұл ағалдым. Әпте. Балтығаларым бұл мен әтін әме думайдан, әме ұғырон, әне ұғыдана мұндана. Бұл кәлерім ағана жа бұл түрістан, әтірістан. Үйлі, оны жа бұл күгінім әді бұл жұбай жайдан еге. Бұл барта сұғыз, ұрықөте ұлақан үлелерім сұғыздара. Саха сәрін бөғі Ариан Тютрин Польшаға Циолковскай атынан көңіл тұстуына роттыр иккердаларына турнир ғарайынна ата. Күріқтәхе Варшаваға тұржағайын 2-400 күндерігер үтілді. Бұ турнирі Россия бәғостырғар Казахстан Нұр-Султан қоратығар бұ күнітіліқтақ андойды чемпионатығар ағар түйімек болар. Ариан Тютрин Польша көбіргәрі Рамиз Гамзатовтен Дагестан бәғойын күтті көрсе. Ким көйбіт андойды чемпионатығар күттар путевкайын бұлырыңы андойды чемпионын Зәуір Убуева күтті керсе. Санаттаққа сатурдағыты Сочыға Россия чемпионатығар сүджиялар Ариан Тютринға сұғы бұғарын ұлымыттыра. Ол кәнне Россия тренердіра Тютринға андойды чемпионатығар талыларға күх бербіттірі. Сон ұмыт етінді кәтенге болуын көрсе қадері.